Frases de Sócrates. Un hombre honesto es siempre un niño. Para Sócrates, la honestidad estaba muy relacionada con el modo en que los niños siempre se hacen preguntas sobre lo que saben y están abiertos constantemente a la posibilidad de admitir que lo que creían cierto no lo es. El conocimiento empieza en el asombro. La punzada de sentir que hay una parte de la realidad que no entendemos era para Sócrates aquello que nos impulsa a adquirir conocimiento. Una vida que no ha sido examinada no merece ser vivida. La filosofía era para Sócrates uno de los pilares de la experiencia vital, tal y como se expresa en esta frase. Habla para que yo pueda conocerte. El modo de ser de cada persona y el modo con el que ve el mundo puede conocerse mediante el diálogo, un contexto en el que dos personas se relacionan y pueden formularse preguntas. El amigo debe ser como el dinero. Antes de necesitarlo, es necesario saber su valor. Una de las frases de Sócrates acerca de la amistad, con un sentido más pragmático. El único conocimiento verdadero es saber que no sabes nada. Una de las frases de Sócrates más conocidas expresa la humildad con el que el filósofo se enfrentaba a su tarea y a la radicalidad con la que se entendía que todos los aspectos de la realidad deben ser cuestionados. Solo existe un bien, el conocimiento. Solo hay un mal, la ignorancia. Sócrates relacionaba la obtención de conocimiento con la moral, algo que también hizo su pupilo, Platón. Solo Dios es el sabio definitivo. Una de las frases de Sócrates sobre la obtención de conocimiento. Como los seres humanos están siempre sometidos a la cantidad limitada de tiempo y espacio de la que disponen, solo alguien perteneciente al mundo de lo divino puede saberlo todo. El lujo es pobreza artificial. Para este filósofo, la ostensión revela una necesidad banal por aparentar, lo cual revela un vacío. El mal uso del lenguaje introduce el mal en nuestra alma. Para Sócrates, hablar con propiedad y usando los términos adecuados era un requisito para acceder a la verdad. Frases de Aristóteles. La inteligencia consiste no solo en el conocimiento, sino también en la destreza de aplicar los conocimientos en la práctica. Considero más valiente al que conquista sus deseos que al que conquista a sus enemigos, ya que la victoria más dura es la victoria sobre uno mismo. Lograr lo que uno desea no siempre es fácil. Hay que luchar contra el mundo y contra uno mismo. La verdadera felicidad consiste en hacer el bien. Si no somos honestos y honrados, difícilmente seremos felices. El ignorante afirma, el sabio duda y reflexiona. La sabiduría se encuentra en la reflexión y en cuestionarse las cosas. La única verdad es la realidad. Todo lo que no se puede demostrar puede ser falseado. La felicidad es el significado y propósito de la vida, la meta general y final de la existencia humana. Todas las personas queremos ser felices. Esa es nuestra gran motivación. Así lo pensó Aristóteles. En la pobreza y otras desgracias de la vida, los verdaderos amigos son un refugio seguro. Una frase dedicada a la amistad, ya que los verdaderos amigos están ahí para las buenas y las malas. Frases de Pitágoras. No seas ambicioso y tacaño. La justa medida es excelente en tales casos. En el equilibrio está la salud espiritual, según Pitágoras. Los hombres que hablan la verdad son los que más se aproximan a Dios, una afirmación que acumbra a las personas honestas. Escucha, serás sabio. El comienzo de la sabiduría es el silencio. Una frase célebre de Pitágoras es que nos invita a observar y escuchar con atención. El principio es la mitad de todo, metáfora matemática que puede tener distintas interpretaciones. Frases de Tales de Mileto. La cosa más difícil es conocernos a nosotros mismos. La más fácil es hablar mal de los demás. La crítica siempre es fácil y simple. La introspección es un asunto complicado. La felicidad del cuerpo se funda en la salud, la del entendimiento en el saber. Mente y cuerpo tienen distintas formas de estar en plena forma. Si buscas una buena solución y no la encuentras, consulta al tiempo, puesto que el tiempo es la máxima sabiduría. Tal como se lañan muchos pensadores, el tiempo es el mejor antídoto para cualquier veneno. De todas las cosas, la más antigua es Dios, porque no fue creado. Una particular visión sobre el ente divino. Lo más grande es el espacio, porque lo encierra todo. Tal vez no sea infinito, pero sí contiene todo lo contenible, según Tales. Lo más hermoso es el mundo, porque es obra de Dios. Aquí Tales se refiere a la creación divina.
perfecta y en todo su esplendor. El pasado es cierto, el futuro oscuro. Una visión razonable sobre la temporalidad. Si no hay riqueza excesiva ni pobreza inmoderada en una nación, entonces se puede decir que la justicia prevalecerá. Según Tales de Mileto, la democracia de sustentarse en un reparto equitativo de los bienes materiales. Toma para ti los consejos que das a otro. Es fácil repartir consejos por doquier. Lo complicado es aplicarlos a nuestra propia vida. Frases de Platón. Estamos doblemente armados si luchamos con fe. La fe entendida como un elemento empoderador. La filosofía es la forma más alta que puede cobrar la de música. Otra de las frases de Platón basadas en una definición poética. Quien no es un buen sirviente no será un buen maestro. Una reflexión sobre la necesidad de acumular experiencias. Las piedras más grandes no pueden quedar bien asentadas sin contar con las más pequeñas. Una metáfora sobre las jerarquías. Si buscas, encontrarás. Una de las frases de Platón más recordadas. La pobreza no viene por la disminución de la riqueza, sino por la multiplicación de los deseos. Otra reflexión sobre la humildad y su oposición a los deseos y las necesidades banales. Los hombres más fuertes son los que se han planteado cómo es la realidad. Una vez más, Platón traza una relación entre moral y conocimiento. Hay que compartir el conocimiento. La verdad debe ser compartida como mandato moral. Frases de Heráclito. Los buscadores de oro cavan mucho y hallan poco. Grandes empresas conllevan a menudo a grandes decepciones. En el círculo se confunden el principio y el fin. Metáfora plástica de gran valor estético y filosófico. Si no esperas lo inesperado, no lo reconocerás cuando llegue. Lo inesperado, tarde o temprano, puede llegar, así que estate alerta. Este mundo siempre fue, es y será fuego eternamente vivo. La llama de la existencia raramente se apaga. Nada es permanente a excepción del cambio. El cambio es lo único que podemos dar por certero y fiable. Los ojos son testigos más exactos que los oídos. La percepción humana prioriza el sentido de la vista, pero se trata de una reflexión metafórica. Frases de Anaxágoras. De todos los que consideramos felices, no hay uno que lo sea. La felicidad nunca es completamente real. Cuando la voz de un enemigo acusa, el silencio de un amigo condena. Cuando un amigo no alza su voz para defenderte, no puede considerarse como tal. Si me engañas una vez, tuya es la culpa. Si me engañas dos, es mía. Es difícil confiar de nuevo en quien te traiciona. No prometas grandes cosas, haz grandes cosas, que tus acciones hablen por ti. El hombre es inteligente porque tiene mano. Todo lo que piensas lo puedes crear con tus manos. Prefiero una gota de sabiduría a toneladas de riquezas. El conocimiento es más importante que el dinero. El que habla siembra, el que escucha recoge. Estas palabras resaltan la importancia de saber escuchar. El sol le da a la luna su brillo. Todos tenemos alguien que nos da energía y nos hace brillar. No veas en tu enemigo más que un amigo extraviado. Siempre que sea posible resolver un conflicto de manera pacífica, hazlo. Frases de Demócrito. Los jóvenes son como las plantas. Por los primeros frutos se ve lo que podemos esperar para el porvenir. Una metáfora de gran belleza sobre el potencial de cada adolescente. Es arrogancia hablar de todo y no querer oír nada. Saber escuchar es el primer precepto del hombre sabio. Quien se halla enteramente dominado por la riqueza nunca podría ser justo. La austeridad es un valor para el hombre sensato y justo. La medicina sana las enfermedades del cuerpo, mas la sabiduría libera al alma de padecimientos. Sobre la salud física y mental, es una de las frases de Demócrito más memorables.